Bakkala sen mi bakıyorsun dayı? Bakkal senin mi? Evet. He tamam bir şey alacağım da neyse sonra alırım. Vayda. He? O da hanım var. Sen evde mi yaptın abla bunu? Yok Aksu'dan götür. Aksu var, bizim Aksu var orada yapıyorlar hemen. Aksu neyi market mi? Market. He. Polat yaparlar her gün. Ben de teyzem yapmış diye yiyecektim. Sen marketten mi aldın onu? Yok şeyden oraya gözleme yeri.